Тыынчы тоҕус сүүссэттиҕин хыллаахха биһиги республика бытыар Платон Алексеев Сонинская атын сүгэр литературный музей аһыллыыта биэха оччулурга студенты хыдьар оҕолорго үөрүүлээх суол этэ. Анна кэлэн көрөн музейи көрөн астынан үөрэн көтөн аҕай барбыт буппаара. Ол музей аһыллыыта быйыл биэһэн сылын туалла. Күн жыл устара түргене хүрдәк. Ол курдук кайыга биэһэн сыл устата бу музей үлэлэн, жоңга эргега тухалаан, Платон Алексеев Сонинскай сүдологун норокка биллерен, улаханнык арсарга атыран тиен келле. Атын быраатты республикаларга холобура шуриятчыга наммыт музей олағыя өп болланы бихе бу Дальний Восток диэки илин хебирге осайнан бу Оюнская атынан литературный музей аһыллыыта улахан бүтүн Россия улахан сонун эте. Мен тыаға түөт сыл үлэлэн учуталлан баран коракка киирэн үлэ көрдөһөддэн 1916 сайын Василий Андреевич Паратадякановы көссен үлэ туһунан ыйыталас баппар. Василий Андреевич эркиһэха хотча табыга да хоох боллар. Зал күрәччүлсэ бар. Онно сөбүлэһэр боллаккына үлэҕалыым эте диэн эппитигэр. Кантан дааны үлэ булбакка ыдьар киһи сөбүлэһэргэр этиибитим. Уолна күһүн атыдьаҕыйын бастагы күнүгэр литературный музейга сәттіма хоккуай хамнастах зал күрәтчі доғынағар үліға кейбітім. Музей коллектива ағыяға, екі научны сотрудникта, онтан бейдестері білеген народуға кеңік білдібіт народына хұргачы болбыт. Семен Андреевич Попов томат әте, кені мен наставнигім, әлбәққа өйрәппіте бирге доғырды үчөй бағайтық үлеләппі қамнағыппыт. Онтан ұлата мен музейге онаға сылыстата үлелән научны сотруднигынан отдел хэбедиссейнен мұғыр ұғығар директоры солбиятчы дуғынағынан үләбіттен тоқтауыдым. Онтан музыка дүка сколатығар учуталлы барбытым. Быйыл бу юбилейда хылынан музейбыт бары үлэһэттерин урут үлэлэ хамнан аспыт билигин биһэр табытыгар суохты болбуттарын иһин нахал баоҥорбут үлэһэттер бар сүрдэҕин махтанаһыныыбын уонна билиҥҥи бу эдер көлүөнэ ыччаттарга биһиги ситиспэтахпытын ситиһэн элбэҕин орон биһи музейбыт өссө турарыгар күстерин уахтарын уруахтара диэн бэм бағаһынаабын этебин уонна музей биэһэн сылат олбутунан барыгытын үҥэн хүктен туран эҕаддалиибин